Ministériu Saúde hamutuk ho UNFPA lansa kampaña nasionál kona-ba planeamentu familiár fó espasu oan kada tinan 3. Liuhusi kampañamentu ida-ne'e, enkoraja inan sira atu fó espasu oan tinan 3 maka ko'us fali. Nune'e bele fó tempu ba inan atu rekupera nia saúde. Aleinde ne'e, fó mós tempu ba inan sira fó kontribuisaun ba ekonomia uma laran, hadi'a saúde inan ho bebé, no investe di'ak liu ba futuru oan sira nian. Vise-Ministru ba Fortalesimentu Institusionál, José dos Reis Magno hatete, eventu lansamentu kampaña nasionál kona-ba planeamentu familiár tinan ne'e, ho tema Fó Espasu Oan Tinan 3, Di'ak ba Ha'u, ba Família, Komunidade no ba Nasaun. Ha'u sente onra no umilde tebes hamriik iha ita-boot sira-nia oin iha eventu lansamentu ba kampaña nasionál Espasu Oan Tinan 3, ho ninia tema Fó Espasu Tinan 3, Di'ak ba Ha'u, ba Família, Komunidade no ba Nasaun. Tanba sá ita halo kampaña nasionál foka ba espasu oan tinan 3? Dadus husi survei demográfiku saúde tinan 2016 hatudu katak ita-nia taxa mortalidade materna iha 195 por 100.000 nados vivos. Ita-nia taxa mortalidade ba bebé foin moris iha 52 por 1.000 nados vivos. No persentajen taxa mortalidade labarik tinan 5 mai kraik, 41 por 1.000 nados vivos. Iha parte seluk, taxa nesesidade kontraseptivu la atendidu 25%. No tuir sensus ba populasaun no uma-kain tinan 2022 hatudu mós katak ita-nia taxa isin-rua sedu, 4,9%, liuliu iha adolexente sira ho nivel edukasaun ki'ik no hela iha áreas remotas. Evidénsia hatudu katak labarik sira ne'ebé moris ho espasu pelumenus tinan 3 iha posibilidade 1,5 atu kontinua moris iha semana primeiru depois de moris. Bebé sira mós iha posibilidade 2,4 vezes atu moris to'o idade tinan 5. Evidénsia mós hatudu katak bebé sira ne'ebé moris ho espasu menus husi tinan 2 iha risku boot tebes atu mate durante sira-nia infánsia. Enkuantu reprezentante UNFPA Timor-Leste, Burse Campbell hatete, reprodutiva no kapasita família sira iha mundu, liuliu iha Timor-Leste, hamutuk defende importánsia espasu entre oan tinan 3 depois de partu. No espasu oan tinan ne'e la'ós de'it kestaun saúde, maibé ne'e hanesan direitu fundamentál ida dalan ba família no komunidade atu saudavel liu. Honor to stand before you today on behalf of the entire United Nations as the UNFPA representative, with our very shared commitment to improving reproductive health and empowering families across the globe. Together we advocate for a cause that lies at the heart of our mission, the importance of birth spacing. Now, birth spacing is not merely a health issue. It's a fundamental human right. It's a pathway to healthier families. It's a pathway to thriving communities. When families can space their children by 3 years or more, they reap countless benefits. This interval allows mothers to recover physically, to recover nutritionally, to recover mentally from the trials of childbirth, and then enhance their overall health and well-being. Nune'e mós Embaixadór Japaun iha Timor-Leste, Kimura Tetsuya, haksolok tebes tanba bele partisipa kampaña nasionál planeamentu familiár nian, no durante ne'e, Governu Japaun apoia Timor-Leste atu hadi'a servisu setór saúde. Ha'u haksolok tebes atu partisipa iha inaugurasaun kampaña nasionál planeamentu familiár. Japaun durante ne'e fó apoiu ba governu Timor-Leste iha ninia esforsu atu hadi'a servisu iha setór saúde. Hakarak hato'o ha'u-nia apresiasaun ba governu Timor-Leste ba ninia lideransa vizionáriu hodi fó prioridade ba setór sosiál, partikularmente setór saúde, iha ámbitu dezenvolvimentu nasionál. Entre inisiativa saúde oioin, hadi'a saúde maternu infantíl nian maka importante liu. Tinan ida-ne'e halo aniversáriu ba dala rua resin lima kooperasaun entre Japaun no Timor-Leste. Hahú husi tinan 1999, ho parseria besik ho governu Timor-Leste, ONG japoneza sira, naran Frontline and Share, ONG timoroan sira no organizasaun internasionál sira, Japaun implementa ona projetu relasiona ho área saúde, liu 60 iha nasaun ida-ne'e tomak. Enkuantu lansamentu ba kampaña nasionál planeamentu familiár ne'e, hahú atividade marsa la'o ain husi Jardín Motael oin to'o ponte Vigia Habibie Lecidere. Reportajen Senhorinha Pereira, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.